arat do-an aphan ta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. United we stand, divided we fall pu asonsi song kachethak aret lapen song nangke-ong aret pen tong khei longri apharman kachesong ajakong ketheji ma, mate eklai vet kedo pen tong kachesong ajakong ketheji, bangso alam kamatha kaparsik kenangsot. Pinpur dam-i ahut isi Karbi Anglong apharman, Karbi longri apharman pura karjap thip arat chori asong Karbi Anglong pen keklang pulote Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong henlo. ASDC asong pule karjulong pulote Karbi Anglong angkang chot kalisi Assam angkang anta patihurnut anpin asonglo ASDC asong atum. Bangso ASDC asong pen Karbi Anglong arat aphan Article 244A pinangkok na pu Assam Sorkar lapen Central Sorkar lapen KAAC kachari ASDC angbong kedamtang 1995 aningkan Jangmi niphai 1 arni MOU alamdon chetoklo. Bangso aphi ASDC asong aphan jakong kepabopji aphan Central pen State Sorkar atum bidi kanglim klemsi ASDC asong hijan angbong kepacharvo abidi nangklemlo. Laso pen ajok ASDC asong leaders angbong kachetonte nangklanglo. Bangso aphi ASDC asong setame prungjam prungjumsi ASDC P, ASDC J, ASDC U lapen kepadusi pap paputa nangklangsi thevin thevan amat ASDC asong aphan pajutkok khangjanglo. Lason thotsi Article 244A apharman hile kaman pen setame chesong nangji pura kedamtang 1979 aningkan ahut Karbi National Volunteers mate KNV pu Karbi Okchumphram asong amahang nangtheklo. Bangso aphi UPDS pen puthot chethak thusi KLNF asong amahang nangthek thulo. Bangso asong aphan sorkar atum moi thusi 2011 aningkan ahut Phaikuni achiklo puthot Memorandum of Settlement, MOS chetok thusi pajutkoklo. Bangso aphi 2013 aningkan People's Democratic Council of Karbi Longri thihek pen PDCK Okchumphram asong puthot amahang pathek pon thulo. PDCK asong amahang thekdet aphi UPLA, KPLT Okchumphram asong ingtang kreng nangdobom ahut Assam Sorkar, Union Sorkar lapen non KAAC kacharibom BJP Sorkar atum ahin pen bidi kanglim klemsi lamthu lamdok pen kedamtang 2021 aningkan lamdon chetoksi Karbi Anglong arat Karbi Article 244A kehangji atum amatsi avedet khangjanglo. Lason thotsi non Karbi Anglong along kangtang kring Karbi Anglong jongjong mate regional political party pulote APHLC rat chori asong henlo. APHLC rat chori asong nangklangtanglo pu pen ke lapu ansi ajakong nang ingtangbomsi Karbi Anglong arlo rat chori asong do-an atum setame kaphere hangjo anpinlo. Mate arat chori asong atum setame APHLC aphan koson pensi ketong phun unjima, bangso bidi abangke rat chori amei tin setame APHLC aphan le sorsa sete madu arat chori asong aphan anta sorsar puke theklongledet anpinlo. APHLC rat chori asong jongsi KAAC kacharilo pulote Karbi Anglong aphan hemprek pinangkok na pu state lapen central sorkar atum abidi kanglim klemsi APHLC rat chori asong aphan kepachipridakji abidi loksi ringpon ringkilo. Laso pen ajok APHLC aphan bidi suri pen setame klemsi APHLC rat chori asong pen Rajen Timung aphan lungsi HSDF asong amahang nangpathek. Lapen non malom Angtong Ingti aphan APHLC asong pen pasor thusi puthot rat chori asong kimi amahang nangpathek pon thuji aphan chingvai pherangke amei tangdak pon thu tang. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke ne sudah hinten paklangpo, mane kikik tanglo. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke ne sudah hinten paklangpo, mane kikik tanglo. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke ne sudah hinten paklangpo, mane kikik tanglo. Phet pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo. Achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongje lang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan achinilo. Lapen kangvai tang hini kethom dolo, nelitum achatai hini kethom kangvai tang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nang kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta do-olang apot halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum achatai abang kimpo. Laso ateng pen jongsi langdam pulote Karbi Anglong arlo regional rat chari asong hai unji ma? Langdam pulote keche kebe aso atum komantu neta regional rat chari asong aphan vote pipe. Bonta inglong aso atum abangke National Party aphan vote pivekji. Inglong aso avote lake J.I. Kathar, Rajen Timung, Angtong Ingti atum a-leadership pensi kilik seta chedanpo. Lapen avote seta chethakpo. Laso ateng pulote rat chari asong atum ko-anso Karbi Anglong arat aphan palu pon helang. Election le pathudun ta APHLC, HSDF lapen non kesengji regional parties angbongsi vote chethakpo. BJP, Congress avote ke kai pen kebat thuji anatsi dambomlo. Tangte nangli komat asong aphansi pahaidunpo? APHLC, HSDF, song kimi mate National Party kangvai ke nanglitum arideng si dolo. News report, KTV News. Lasonsi Kothalguri along Bhoj Sanmilan amei kepado along mei charipon meiphu Kamsing Bey kejapon along alohi sarpo amen pen MLA Lunsing Teron, anparta EM Kache Rongpipi, Socheng Dhenta, Probhari Kongkat Teron, lapen District Kisan Morcha meiphu Khorsing Singnar atum chetongdun. Lasonsi kedamtang MLA election aphrang kachechak alam ateng pensi pini Socheng Dhenta Kothalguri alongsi mei pado pen kachechak tekang koloso a-PS pensi number ke-ong mate percentage ke-ongnei adim 1L atangka pajirponji pusi chechak pado. Laso atengsi pini mei pachunponlo. MLA ticket kelong lang. Lapen tong tekor amat hala election ahut campaign vanglo, ke CDD dun Bharatiya Janata Party along ke booth program committee dun. Laso committee atum pen kan nelitum laso ke tong tekor ko ma chepachini lasi. Pini abang ke pada kejengsi lo neli MLA haidet pen Socheng Dhenta Omorpi along Trinamool Party kormi atum kan, president atum pen kachepachini lapen ke amen kita booth committee atum kini ko. Dak Socheng Dhenta Mandal Committee under along to Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.